Hello guys, tini kamu mani mela lengjak halai lengmani sate jeng tabok sopai ha brogni hapleng thomrok huk thomrok sopai jak naidi yang tia mela huk khlai jak mela view rok matao naidi yang tia rok mela to yang la sini lebar rok sini tol rok yang tia halai bok awalai dong win di sini tat senglai dong senglai yang tia huk rok mela beta saklai nai to namang ini background so to puno khangnai nai dong ni yang butong tong thai nogrok gairing yang tiap nai di robar bagan rok mela tong emon view masang nai di yang kini nai to yang tiap ugrok akorok sini ST rok berkai tong nai di le sini ST rok hai masal hook klai robar klai tang misal mulai sini dorok jauh gareng dong jauh gareng mulai sini live man mulai